Ulialava pulo maculumo le falo. Ele fala vai que foi nu porque malo ola ele foi. Maulungo male malosio le mbalu. Ole aso le malosa mo. Ola kau fuo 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 se kulanga. Ele kau silsila le mbalo le malo. Suba ele foi louco. Jogo ele palmia. Poi il covano le maro mi dice sabo ma le poi io le sabo ya fa maluigo le cofa ma le fa qua poi ya lo moya la ofiova la mbaro le balo la ofiova poa. Como foi a? Alô, vai cair quem? Cair falou alô? E o lá está fazendo igual? E o que me lacou mão a loucura? É que ninguém é malu de coração. Não falei que me liculou. Cai falo alo, cai facu, eu sou. Olá o faca marinho na hora sua cau, eu me curando masani. Alô faca. Olá o seu caileia, e aí ele alfa. Olha com a leu a cala eu ficar. Tao, tao falar ele. Olha como falia. Olha lá o fava, o feio igual, o cão feio não ia e o saco pua. Tao falar ele. Maria malo, Maria lo falou, lo faz tal, faz aí. Ao malo, o malo se mora. E ao meio, lo fiogo, lo palmia, lo fiogo, culépa. Aí o mãe faz o mãe. Alô, faz tal. Cai falou, alô, faz cai que eu. Kai fa kemari, kai lo kau mengaku, kai kai or kaku malo. Oleh alfarga suka ini lo fiogel palbio, alo faftai. Oleh kau ngelewak kala. Kau fail atau fiogal dari palmia? Tahu. Oi, kau boleh ufkai atau fakmari? Tahu, faham lagi. Oleh kau fail atau fiogal palmia? Tahu. Dia malu, dia lau falualo. Kau pelu, kau kai, kau tato tunu. Eu ia ir a esse, esse foi na Malô, em Cássia Samoa. E a Lomboia lá o Fioga, ele covana, ele Malô, a Brique Samoa. Cão fua, fua, cura, na Pego, e ele ganha isso. Vai, vai, vai. Paf, cai. Cai, manato, ele. Eu, ele covana, mano. Pak malu lomai wah sufi-sufi orang kaku malu, kain falu alu. Mau kuaku lau fak kembali orang suka, kalau suka ilia, ya ilia lau fak.
Alo faftai. O galeu cala eu ficai. Kusalava e kumanga Samoa. Sao, sao falalei. Olha o que eu falei. Tchau. Tchau, Faralei. Maria Malo. Maria Lau Faralo. Vale, Caicai, ele foi na Malo, no Mocuçai. E a Cuila Mangoa. Lau Sugar, Caicai Fogo. Calecia. O leu assim, se lembra, o que eu aqui a fogueira. Manguia lá, o Rai Bail, Fafoí, o Lecarcia. Olá, o Faca Maria. Alô, Faftai. Olá, Cai, falou. Ya, o fuo fuo caula ga bambao, sala ilua. Ola uso ka ilea. Alo fa fkai le avaros. Ole konga le u fkai. Ola elamba. Ele fa makara le mai sole. La uso acá y leo, le. ¿Por qué? Claro. ¿Cómo le voy a acá, le voy a acá? ¿Cáil qué? ¿Cáil faloalo? ¿Cómo fale o lo suba, cabi caloma? ¿Cáil qué fuego? ¿O le cal si es facasá? ¿Sao falar ley? ¿Cáil de pele o feo y el cara de ley? Me hizo caicai o ecalicia o lo fago o mangú. Pagui manguía mo Samoa. Oye, le cumai. Olao, suga famo cuaigu. O cangalo cusi lava. Falo polo cofia. Le ofisa. Ole malo. Y lao suma. Ma uango mea fue macau. Ya, lo fonga la li fue. La folia fam quai. Kai, tchau falar ali lei. Kai de queu, vá ficar e falar. Agora, manga culia. Ele é pôr se lilo, ele me cuel o faco. E oi? Ele uma fala, ele moaga, é cuel papa. Lasca un feigo con maúa, cusa mal foie, le tuve le so. Calicongo la le feica winga. Alo mamaco upu. Alofa le tuve pulo por kele. Amaca le manguiale. Dicen a fu al veca usana. Y ahí yo ay mea, mo le tuve. Ay. Y la que mamá, y cuaca falo, y coco fa calor, mo que fue la fu. Manguiale so. Alofa, aftaya le fu, voleva o fie piyama, o fulao lo usá. O acala que aqui ele mal cala ele fio acolhe fio agora tu já tua o povo que se se fio lá o malo ele o é sim ele mas a lá foi ninguém as e o que eu não faço por mal que eu não faço mari o a ele conga mengi que é mari ele o é cala e agora o fofo lá está feito vivo cama foi está feito vivo ele cura e mengi ele foi o cara com malo ele é mulher que faz cai mas o que ele chegou a para o agora o curanga carçanga ninguém as o povo mori mais peixe. Ya, mesiri fafkai o leo para la umai. Aisa unha aru aru mani maukingoa. Aile ya uria le lua afes fukasi o fakingo o mangaonga. Fafkai. Aso peo nga e fakula imai la ukarsanga. Fafkai. Fakai lea mato mako o leo. Ole me alofa ngea fionga i kaikaifongo so fakasi. Mani mamalu komiki o kuku wakasi. Opa ya le malo. E valu afe kala. Wala uko ufafiefianga. Nge yasu. Paki. Uwe.
Falua so ma kureo, la kureo wa. Faiva ese lo pepe ngi ya so ya lai lau falua lo ma lau fakupu ma lau fakamari. Ya. Eko lua felea e. Ka un kala mesingei, o falua lo aku kai kaifongo ma le kumike o kukukasi. Wale ma au ma mito nosia lea. Ma kukalo ya fakukumo le kuwa me ufa mau mau. Ya onga opelenga wale ma lo ngi ya so. Falau lao le kuwa ala. Ya, kai kai ngamal manguia lau fai pese yu fako. Fafkai. Ya, manguia lau fai ngamalanga. Olau fikalai ya mafaalo longa. Uo uo fako ya ole lani. Fafkai. Ya. Ya, siya maistato patpatio leo la akala. Au fako.